Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. The Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you,
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Panibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi an sa mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga dasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman. Sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan, natamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuka kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan ak, isin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Primer Huwebes,
kan bulanin, Disyembre, at sa enot na simana kan Adviento. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intentions, mga pasasalamat ni Joanna Marie Apuya, pasasalamat man ni Engineer and Mrs. Fernan and Millie Gianan and kids. Thanksgiving man ni Joey and Arby, kan Nolasco family. Mga special na kahagadan. PRV sa application dulot ni Mylene Lagos for passing the 2024 bar exam dulot ni Ulysses Malvar, for healing dulot ni Elviro Apuya, for good health and fast recovery of Mirna Vargas, dulot ni Wilson T. Vargas the 9th, for the fast recovery of Gina Gianan ni Lynn Nolasco, for passing the Civil Engineering Board exam of Martin Angelo Daet, dulot ni Mr. and Mrs. Nestor Cruz. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, para sa kalag ni Margie, dulot kan Ricacho family, All Souls, dulot ni Joey and Arby. Para kay Beda, dulot ni Noni Nacion and family. Para sa kalag ni Rosie, dulot ni Lynn Nolasco. Para kina Juan and Maria, dulot ni Eugene Lumanggaya and family. Para kina Adan and Zoe, dulot ni Ham. Matindog na po ang gabos, asin sarbay niya itong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa pagpuunta kan aldaw, nagdedebosyon kay San Judas Tadeo. An mga tataramon nagpapagirumdum na an panahon nin Adbiento, bako sa ng panahon nin paghalat, panahon nin pag-andam, panahon man po ini nin pagtugdok. Asin mayong ibang marhay na pundasyon, kundi ang sa tuyang kagurangnan, Heso Kristo. Marani kita sa iya, mahagad nin kapatawadan sa satuyang mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak niya. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangaji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamigi sa kagurangnan kang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay lugod na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa an magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himatay ang yato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Sa aldaw na ito, aawiton ang awit na ini sa dagaan ni Huda. Igwa kita nin pusog na banwaan. Kinudal niya iyan asin pinasarig sa palibot, tanganing masurog kita. Buksan ang mga pintuan, palaugon ang matanos na banwaan. Banwaan na maimbod, asin nagdadanay sa katuninongan, hulita nagsasarig sa imo. Magsarig ka mo sa kagurangnan sagkod paman, hulitaan kagurangnan gapo na magdadanay sagkod paman. Pinababa niya ang mga nasa kaitaasan, an mapalangkaw na banwaan sa iyang pinababa. Pinukan niya sa daga, rinunot niya sagkod na naging alpug. Pinagbatay-batayan kan bitis nin mga dukha, kan bitis nin mga mapakumbaba. An tataramon kan kagurangnan. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Paladan ang nadigdi sa ngaran kan kagurangan. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon, taan sa iyang pagkamuot daing katapusan. Mas marahay na magpaampon sa kagurangnan, kisa magsarig sa mga tao. Mas marahay na magpaampon sa kagurangnan, kisa magsarig sa mga prinsipe. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangan. Buksan nindo ang mga pintuan nin kabanalan. Tamalaog ako asin magpapasalamat sa kagurangnan. Iyo ini ang pintuan nin kagurangnan, digdi malaog ang mga banal. Magpapasalamat ako sa imo, tadinangog mo ako asin ika ang sakong paraligtas. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangan. Ligtasan kami kagurangnan, nakikimaherak kami sa imo. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangnan. Inaumaw may ika sa harong nin kagurangnan. Siya ang satuyang Diyos, tinawan niya kita nin liwanag. Paladan ang nadigdi sa ngaran nin kagurangan. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, bakong gabos na nagsasabi, kagurangnan, kagurangnan, makakalaog sa kahadean nin Diyos. Kaipuhan na utubon an kabutan kan sa iyang Ama sa langit. An naghihinanyog kaining sakuyang mga tataramon, asin nag-uutob kaiyan, nakakabaing sa madunong na tawo na nagtugdok nin harong
sa ibabaw nin gapo. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong, alagad da inapukan. Huli ta pinatindog sa gapo. Asinan naghihinanyog kaining sa kuyang tataramon, alagad da inag-uutob kaiyan, kabaing sa tawong lulong na nagtugdok nin harong sa ibabaw nin baybay. Nag-uran, buminaha, kuminusog ang duros, hinampas ang harong asin napukan. Narumpag asin narunot ang harong. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano po ang tunay na nagpapakusog sa sarong harong o edipisyo? Sa tahaw po kan mga bagyo, urog na kitang mga Bicolano, aram ta, na pusog ang sarong harong kung makusog ang pundasyon kaini. An sa iyang itsura, ang dekorasyon kan harong, ang kolor, bako po yan mahalagang gayo, dahil mararaot asin mapapara iyan kan mga pag-agi kan panahon. Alagad ang makusog na pundasyon kan harong, iyo po ang nagpapadanay tanganing daisya marumpag. Digdi sa Ebanghelyo, pinapagirumduman kita ni Jesus, manungod sa pundasyon man, bako kan sa tong harong, kundi kan sa tong mga kalag. If we build our lives on His Word, not just hearing it, alagad sabi niya, sinasabuhay iyan, living the Word, we will stand firm no matter what happens, no matter the storms that pass by. Garo po kita sarong pusog na siyudad na may gapong kudal, asin may pangsangga na kudal, siring sa sinasabi po ni Isaías, digdi sa enot na babasahon. Ligtas ang sarong siyudad, kun igwas yang sarigan na gapo, dangan igwas yang pansangga na kudal. But sabihon ang mga tawo na nagsasarig asin naguutob kan tataramon nin Dios, dai matatanyog nin anuman na kalaban. Kaya magkakaigwasin danin katuninongan. Iba man po ang nangyayari sa mga harayo ang buot sa mahal na Diyos. Kung nagdadangog po kita kan tataramon kan Diyos, alagad, dai man nahihiro ang buot, dai nahihiro ang tawo tanganing magpanibagong buhay, maluya po ang satuyang pundasyon. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, garo po kita itong lulong na tawo na nagpatugdok nin harong sa baybay. Dikit na ragasa sa nakan paros, kan duros, kan alon, nararaot sa naan sa iyang harong. Siring man po kainian mga tawong mayong pagsarig sa Diyos, bako sindang maninigo sa kahadean kan Diyos. Ngunyan pong Adbyento mga tugang, tinatawan kita nin pagkakataon na siya saton, kun sain, kun ano, kun si Isay, ang satuyang sinasarigan. What do we rely on? Nagsasarig daw po kita sa satuyang sadiring kusog o sa kusog kan mahal na Diyos. Ang mga bagyo po sa parabola, nagpapagirumdum sa tuya na igwang maabot na mga pagprobar asin kadipisilan sa buhay. Nobody is immune from life's storms. Kaya kung nakaangklaan sa tuyang buhay sa tataramon kan Diyos, asin danay po ang pagsabuhay ta kan tataramon na iyan, day kita magagaba. Alagad kun an sa tuyang pundasyon maluya, kun ini gibo sa kapaabaw-abawan, sa pagsarig sa sadiring kakayahan, o mga pansadiring kamauotan, gabos po ini magkakagaraba, kaibahan kita. Sa Espiritu po nin preparasyon, pinapagirumduman kita ni Jesus, na daisa na maghalat sa pag-abot kan kagurangnan. Ang panahon po nin Adbyento, bako sa ng panahon nin paghalat, kundi panahon nin pagtugdok. This is not simply a time to wait.
This is a time also to build. Pagtugdok nin buhay na nakapatugmad sa pagkamuot, asin pagutob kan kabutan kan mahal na Dios. Si Jesus, iyuan sa tuyang pundasyon, na dawa anong kusog nin bagyoan mag-agi sa to, siyerto kita na dai siya mararaot o mawawara sa to. Pilion ta, gibuhon ta lugod, na an kagurangnan iyuan sa tuyang magin sarigan na gapo. Dai sa napagdangugon ang tataramon niya, kundi isabuhay iyan arual daw. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malagod kang kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrungdom niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako ining sa mong mga dulot, asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, inihinahagad mi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa sinsantos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, na ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi,
Mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, na inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, Reyna kan gabos na apostoles. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, asin ang gabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramon na itinugon asin itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadian mo. Mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang pundasyon kan sa tuyang buhay. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero.
Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, St. Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, sa imong espiritu namimibi kami, lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong ierokan, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway.
inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po kita. Magkakagawa po ng second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya to sa mga misa ka nakaaging Webes. Nag-abot po sa 19,866 pesos asin 45 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa. Nag-abot po sa 950 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,420 pesos asin 95 centavos. Ngunya na aldaw magkakagaw po nin pre-love sale o ukay-ukay para kisan Judas Tadeo. Mga dekalidad asin baratong mga bado, bag, etc. Anyaon po sa parish social hall. And proceeds po kaining fundraising activity para sa renovation kan parokya. Sa Disyembre 9, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad ni Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod, alas 6:45 sa pagkaaga, alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Siring man iniimbitaran po kamo na mag-attendir nin Advent Recollection sa December 11, pagkatapos nin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay o ordinahan bilang sarong padi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa iyang ordinasyon, paisiyon po tulos ang chancery. Siring man, mapuuna po ang misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Asin ang misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Para sa mga mawot po maging mass sponsor sa simbang gabi, magdulot na lang po sa opisina. Available naman po ang 2025 St. Jude calendar sa parish office. Maawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous nagtaon ni 5,000, apat na nagtaon ni 1,000, Chedi 500, a devotee 400. Diyos mabalos po. Good morning po. Ako po ay Sister Susana. Nandito po kami na yung para mag-promote ang magazine Bagong Mission. For sure, many of you knows already the magazine. This magazine po is the new issue. And one article that gusto namin mag-recommend sa inyo ay for the youth. It's, masama po ba ang alak o hindi? Dahil na yun po, may maraming problema sa mga youth, lalo sa mga estudyante, dahil yung excuse nila para inom ay stress. Another article po for the families. What are the effects of broken families in children? The magazine po, it's very good because the articles, as Father says in the homily, it's in order to put good foundation bilang Kristiyano sa buhay. Ito po ay isang paraan para ibahagi ang salita ng Diyos sa kada pamilya. Ito po yung madali ba sa akin dahil yung articles po ay English at Tagalog. And the donation is only 60 pesos. Thank you po. We are outside. Si Madre Susana po ang Madre Superiora kan komunidad na lokal kan sa tuyang Hermanas Siervas de la Palabra digdi sa Diocese of Legazpi. Asin maugma po kita na nagtatabang sa sainda. Sabi ta po kasubago sa homilia, dakulang tabang kun an sa tuyang antataramon kan Dios an pundasyon kan sa tuyang buhay. Asin an mga babasahon na siring kaini, sarong paagi po tanganing maisabuhay iyan, pati po an pagtabang sa mga misyonerong nagbubusol kan tataramon kan Dios, saro man na paagi tanganing paglingkudan taan tataramon, maikahiras sa kapwa. An kada kopya,
60 pesos. Tawantaan sa tuyang mga kapamilya, pati ang mga katrabaho, tanganing makatabang man kita sa misyon kan sa tuyang mga sisters na naghaharubay kan tataramon kan Dios. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu. pakiduko puan sa indong mga payo, maghagad sa Dios ning bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, lugod ilikay kamo kan Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos, nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo an buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw lugod kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matanos asin marhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit nun na pamana. Amen. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.